Ükskord enne muiste elas laias metsalaanes vana rõugutaja oma naisega. Neil oli ka tütar, kes loodud kombel ilmale ei olnud tulnud, aga keda ema siiski inimese lapse viisil püüdis üles kasvatada, et edaspidi väimeest võiks saada. Räägitakse, et tütarlapsel, nii kaugelt kui silmanähtaval, küll inimese nahk olnud, aga riiete all oli kuuse koor naha asemel keha katnud. Siiski lootis ema teda aega mööda mehele panna ja läkitas seepärast piigat igale poole rahva hulka, kus külades midagi pidu ehk ilu juhtus. Rõugutaja tütre ilusad riided, mitmekordsed helmete rõngad, kullatud kaelarahad, suur sõlg ja siidipaelad hiilgasid küll poiste silmi, aga kosilast ei toonud nad iial majasse. Poisid naersid pilkamisel. Pealt küll ilus ja sale, aga alt kore kui kärnkon. Et tütreke viimaks kodus vanatüdrukuks ei hallitaks, läks ema nõia eidelt abi otsima. Laskis salajooki valmistada, mis, kui mehepoeg seda kogemata juhtuks jooma, teda tüdruku järel kihutab jooksma, kas tahtku või ei taha. Ema andis topsikese tütre kaenla aluse karvu ja muid saladusi nõiaeidele, mis ka nõiaeid poiste kihutajat pidi valmistama. Kui imejook oli keedetud, ütles nõid. Sest märjast 7 piiska, kas söögi või joogi sisse pandud, petab iga poisi, kes iialsest peaks maitsema. Peale selle valmistati rõugutaja talus suur võõruspidu, kuhu inimesi igalt poolt kokku paluti. Ise äranis rohkesti poissmehi, et tütarlaps nende hulgast ühe võiks valida, kes kõige enam tema moka järele näikse olevat. Kui pidu juba 2 päeva väldanud, näitas tütar emale ühe noormehe, keda ta väga endale abikaasaks himustas. Kaval ema pani salamahti 7 piiska nõiarohtu koogi sisse ja andis koogi poisile süüa, mist peale vaesel mehikesel enam kuskil püsi ei olnud, vaid ta pidi nagu kassi poeg õlekõrre järel rõugutaja tütre kannul jooksma, sest et tal muidu öösel ega päeval rahu ei tulnud. Lühikese ajapärast läks ta kossja ja viinad võeti lahkelt vastu. Paar nädalat hiljem valmistati uhked pulmad, nõnda et pidude uhkus ja ilu lastelastele mälestuseks jääks. Aga mis see kõik aitas? Kui noor rahvas õhtul kambri sai magama viidud, leidis peigme sõbavarju alt nii palju koledust, et tal veri südamest tarretas. Ta põgenes veel sel samal ööl pakku ja jättis nooriku leseks järele. Ema ja tütar ootasid küll tükk aega, et nõiaeide himude jook noormehe jälle tagasi meelitaks, aga kes ei tulnud, oli lahkunud peigmees. Kui nädal jälle mööda läinud ja siiski mees ikka tulemata jäänud, läksid neil mõtted kahtlaseks. Viimaks tulidki sõnumid, et lahkunud mees endale teise naise oli kosinud ja seda viisi lõppes nende ootus ja lootus. Aasta hiljemini kuulis vana rõugutaja naine, et tema endise väimehe naisel olla noor poeg sündinud. Nüüd kihutas kuri nõu tema südant, et ta kuskil enam rahu ei leidnud, enne kui nõia abiga noore lapseema libahundiks sai moondanud. Siis viis ta salamahti oma tütre nurganaise asemele sängi. Aga et tütrel loodud naisterahva rinda ei olnud, sellepärast ei võinud ta last imetada. Küll valas ta lehma piima tohust torbiku rinda, aga laps ei võtnud seda oma suhu, vaid karjus ööd ja päevad nälja pärast, nii et kisa millalgi ei lõppenud. Küll veeti lapsele vihtlejaid ja nutuvõtjaid ligidalt ja kaugelt kokku, mis see ometigi aitas. Laps ei pannud oma suud kinni. Ühel päeval
hüüdis isa vihasel tujul. Õige kisakõri toast välja, muidu lõhub minu kõrvad. Mina ei jõua pikemalt tema kisa kannatada. Lapsehoidja läks lapsega väljale. Seal tuli lapse kisa peale lepikust emane hunt. Kiskus lapse vägisi hoidja käest, aga ei teinud temale ega lapsele viga, vaid pani õrna pisukese oma nisa külge ja imetas teda. Laps uinus magusasti magama. Hoidja viis ta koju ja pani kätkisse, kus laps teise päevani rahulisti puhkas. Lapsehoidja ei rääkinud hundi lugu, vaid läks teisel päeval jälle kesaväljale, kus kõik nõnda sündis kui eilegi. Hoidjal oli hea meel, sest ta leidis hõlpsat põlve ja lapse isal läks elu juba natuke rõõmsamaks, et kisa majas ei olnud, ehk küll nurganaine ikka veel sängis raskesti haige oli, nii et ta kätt ega jalga ei ütelnud liigutada võivat. Kui nüüd kolmandal päeval hoidja lapsele jälle imetajat oli läinud otsima, ütles hunt. Mina ei julgenud iga päev avalikult lagedale tulla, aga kui sa ta igal hommikul lepikusse uku kivi juurde tood, tahan ma last imetada. Aga seni kui mina imetan, pead sina lepiku ääres valvama, et keegi kogemata nägema ei tule. Ka sina ise ei tohi enne lapse järele tulla, kui ma sind kutsun. Lapsehoidja täitis tema käsku ja enam kui nädala päevad läks asi hästi korda. Laps kosus silma nähtavalt, magas rahulisti kisata ja ärkas lahke näoga unest. Ühel päeval vältas hundi imetamine hoidja meelest üle liiga kaua. Ta läks salamahti vastu keeldu luurama, mis amm lapsega teeb. Imelik lugu oli küll, mis ta seal nägi. Uku kivi ääres istus noor alasti naisterahvas, laps tema süles, keda naine armsasti kaisutas ja oma käte peal kiigutas. Viimaks võttis ta hundi nahakivi pealt, puges sinna sisse ja hüüdis hoidjat, et see pidi tulema last võtma. Kui lapsehoidja kolm päeva järge mööda seda imelikku lapse imetamist oli näinud, ei jõudnud ta enam kodus oma suud kinni pidada, vaid tunnistas lapse isale, mis siia saadik iga päev lapsega oli sündinud. Nii hästi hundi imetamist kui naisterahva kuju, kes hundi nahast välja pugenud. Mees hakkas kohe arvama, et siin õiget lugu ei võinud olla. Ta keelas lapsehoidjat, et see salaasja kellelegi pikemalt ei räägiks ja tõttas ise kuulsa targa juurde nõu ja abi otsima. Tark ütles, kui mehe juttu oli kuulnud. Siin peab kuri nõidus töövarjul olema, mida ma seda maid selgesti avalikuks ei või teha. Aga meie peame katsuma salaja kavaluse kombel hundi naha kätte saada ja ära hävitada. Küllap siis saame näha, mis pettust oli tehtud. Siis käskis ta, et mees uku kivi öösel tuli palavaks pidi kütma, mis läbi, kui hunt naha jälle kivi peale viskab, nahk ära kõrbeks, nii et see enam selga ei kõlba panna. Mees vedas teisel päeval, kui lapse imetaja metsa oli läinud, paar sülda puid kivi ümber ja kivi peale ja sütitas puud öösel põlema, nii et uku kivi tuli punaseks läks, nagu sauna ahju keris. Kui lapse imetaja tulemise aeg kätte jõudis, koristas ta tukid ja tuha kõrvale ja puges ise põõsa taha peitu, kust ta kõike näha võis, aga ise teistest nägemata jäi. Hunt tuli lapse kisa peale joostes metsast. Võttis hoidja käest lapse, pani seniks murule maha, kuni ta hundi naha seljast tõmbas ja kivi otsa viskas.
võttis siis lapse sülle ja hakkas imetama. Mida terasemalt mees imetajat vaatas, seda tuttavamaks läks temale naise nägu ja kuju. Ja ta tundis lapse imetajas oma naise ja märkas, mis pärast nurganaine ikka veel kodus pimedas kambris istus. Nüüd kargas ta põõsa tagant ja ruttas naisele ligemale. Naine kiljatas ehmatuses, pani lapse murule ja tahtis kiviotsast oma hundinahka jälle selga panna. Aga kasukas oli ära põlenud. Üks kortsus tükike temast järele jäänud. Sellegi viskas mees kõige tulisemasse kohta, kus viimased riismed tuhaks põlesid. Siis võttis enese seljast kuue, andis naisele katteks ja palus teda nii kaua lapsega siin kannatada, kuni ta koju läheb sauna kütma. Kodus läks ta lahke näoga nurganaise juurde ja ütles. Sa minu armuke, pead täna sauna minema, siis saad varemini terveks. Naine tõrkus küll kõigest väest vastu, ütles, et ta tuule õhku ei kannatavat, kuidas ta võivad sel viisil üle õue sauna minna. Ma minestaksin õue peale ära ja võiksin surra. Mees kostis. Ei ole viga, me mässime sul suud ja silmad villase vaiba sisse, et tuule õhk sinu õrnale kehale kahju ei või teha. Sellega oli naine väga rahul, sest tema ei kartnud tuule õhku, vaid mehe silma, kes pettust seda maid oleks ära tundnud. Kui vaiba sisse mähitud nurganaine mehe abiga sauna oli viidud, pani mees sauna ukse tugevasti kinni, et keegi elav hing sisse ega välja ei pääsenud. Istus ise hobuse selga ja kihutas 1004 rõugutaja peresse. Tuppa astudes hüüdis ta lahke häälega. Tere, kallis ämmaeit! Tulen teid tänama, et mulle hea naise kasvatasite ja mind tuleharkist päässite, keda rumalast peast endale kosisin. Meie elame õnnelikult ühes koos. Sellepärast himustab tütar teid näha saada, et te oma silmaga meie rahulist elu võiksite tundma õppida. Rõugutaja eit ei märganud pettust, vaid rõõmustas, et asjad hästi korda olid läinud. Väimes rakendas hobuse vankri ette, istus ämmaeidega vankrile ja sõitis kodu poole. Seal ütles ta. Noorik läinud sauna vihtlema. Ehk on teil ka lusti sinna minna teetolmu ära pesema. Miks ei? Kostis eit. Mees laskis ta sauna minna, pani ukse kinni ja pistis siis tulekuke katusele. Seal põles siis saun ja rõugutaja eit ühes tütrega. Nüüd, kui maja kurjast soost oli puhastatud, tõi mees oma naise lapsega koju, kus nad elu otsani kiusamata elasid.